Pasalamat siya ang provincial government ng Pampanga kareng donasyon ng pamilya Luciano para king kapakinabangan na rin kabalen ay may report. Binisitaya king opisina ng Governor Liliana Pineda king Kapitolyo Victor Jose Chichos Luciano, dating presidente ng Clark International Airport Corporation, bang pisabyan ng titulo ng metong hektaryang gabon apit at talakaraning Magalang District Hospital. In-acknowledge ng governor at ang contribution tamo. Masaya na ako, masinabi kang governor nga ako, you're doing a magnificent job for the people of Pampanga nga ako. Mari, sisigunda ko bukaya ka nga ako. Di kayo maragul na contribution nga ako. Di kayo malati kami mo. Dinakene ning pamilya Luciano ing Gabon bilang saup kareng Kapampangan. Inya mo, agpanggang attorney Kurt Manikis, legal officer ning gobernador, may wala yung original owner's copy ning transfer title. Pauli na niti, kailangan niyang i-amend ing deed of donation, bang balaos ning milipat ing titulo, king pamanibala ning Kapitolyo. Kilala yung pamilya Luciano kareng aliwapang donasyon kabilang ng provincial road papunta king Pampanga State Agricultural University ing Gabon apit at talakaraning gymnasium at sports center ning Magalang LGU at ing Bayong Bypass Road king Barangay San Nicolas 1 Magalang ang makasaup bang madecongestion Aquino Highway. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.